Wawazifumu, mtsikana amene ali pa skrini iyu akuti muthandize maganizo. Mtsikana ameneyu zina lake ndi Octovus amachokera ku area 23. Mtsikanayu amapanga chibwezi ndi mnyamata wina wake amene amatchedwa George. Ndakuti mu nthawi imene ankapanga chibwezi ndi George analibe kena kalikonse. Zotsatira zake mtsikanayu ndi amene ankathandiza George chifukwa chakuti mtsikanayu amagwira ntchito ndipo salale yake inali yabwino. Zotsatira zake adampezera zochita George, adayambitsira ka bizinesi ndipo ka bizinesi kaja kamayenda weziwezi. Ndakuti George amaonesa ulemu kwa mtsikanayo ndipo sankamunyoza ndipo ankamumvera ndi amakhala ye ndipo kwapezeka kuti bizinesi yake itangoyamba kuyenda kwambiri. George khalidwe lidayamba kusintha pang'ono kuyambira mu chaka cha 2025 akuti cha mu September ndi pamene zinthu zimenezi zidayamba kuchitika. Zotsatira zake mtsikanayo ankaona ngati kuti mwina Georgeyo ali m'mavuto enake ndi amene akupangisa amangomupewa mpaka na mu chaka cha 2026. Ndakuti cha August muno mtsikanayo adamuimbira George foni. Zotsatira zake foni ija George sadayankhe ndipo George sadamuimbirenso foni mtsikanayo, atayiona missed call ndipo sadayimbenso call. Zachitika zimenezi kwa masiku atatu. Zotsatira zake mtsikanayo adapita ku nyumba kwa George kokapanga cheki, adampeza George akucheza ndi azinzake ndipo ali pa foni. Kenako mtsikanayo adamba kumfunsa chifukwa chani sukundiimbira foni, chifukwa chani ukundisala. George adanena kuti si chifukwa chakuti udandithandiza ndi uzinditenga ngati ndine kapolo wako, ndipo sungandikakamize kuti ine ndikukonde, ndi zimene adamuuza. Mtsikanayu atamva zimenezi analodabwa pozindikira kuti George wasintha khalidwe, ndipo Georgeyo adanena kuti ngati ukufuna thandizo limene unandipatsa ndingathe kukubwezera. Ndi mtsikanayu adangochoka pamene pajapo. Zotsatira zake wabwera kwa ife ndi cholinga chakuti timuthandize maganizo. Kodi azifumu, chibwenzi chanu chitopangani zimenezi ineyo mungatani? Mungathiopitiriza kapena kungomusiya mamunayo? Ndi wabwera pano ndi cholinga chakuti timuthandize maganizo guys. Ndi nkhani ndi imene azifumu.